capital-ko demand ka·ongja. Iade chingni skanggipa dilgiparangan 1972-on agreement dongaha. A·chik a·songoba winter capital-ko donna nanga ingipa. Imri demand ong·ja, indiba iko implement ka·jani giminsa da·o ia mangde, ia A·chik organization-ba chakatjok. Nimna winter capital-ko, mini secretariat-ko on·aha. Mini secretariat-ko ge·gittam biapo on·a, Khasi-o ge·sa, Jaintia-o ge·sa, Garo-o ge·sa on·gen nimna. Ia winter capital-mang aro mini secretariat-mang apsan ong·aigenma? No, mamung saloba apsan ong·ja. Maina mini secretariat unode bureaucrat. Indiba winter capital-na haode, it is mixed, both politicians, organization, and then administration. Nimre apsan ong·ja. 1972 bilsion assembly session, sagipa session-on, Captain Williamson-ni chief minister ong·miting somoion, both side-in ra·chakachim. Indiba bilsi 51-na kingking ikora winter capital-kora maina galchipe on·a? Jadi an·chingni dilgiparang uija. Maini gimin ini gamchatako uija. Gimin da·alona kingkingan ia dakgipa sal somoion sokaha. Da·o ia A·chik organization-rang da·o chrikna a·bachenga. Aro an·ching gimikan A·chikrang gimikan ini gimin chrikgen. Maina ia winter capital-ko ra·bana man·ahaode, at least je neng·nikanirang dongengachim, Shillong-chi re·eming kam ka·ani, ua gimikkon iano ka·na man·gen. Uni giminsa ia winter capital-koba ino nanga, singkarini somoio. Beben, winter capital-ni aganengon giba biapko miksonga, kattade, indiba Shillong-ode indena gitan maibakoba winter allowance-koba man·a, sing·ani gimin. Indiba kamni bidingo agangenchim ong·ode, ian altuatgipa, A·chikrangna altuatgipa, government-ni kamrango altue ka·na man·gipa ong·gen. Uni gisepon da·o ia winter capital-ko Garo-o man·gen ine ka·dongsoani dongama? Maiba? Iade skangni an·chingni dilgiparang dake donangaha ine gimin, bisong ikode on·chongmotade nangaia. Maina bisongde chakchiken. Jadi, bisongde skang da·o ia chingni demand ka·na, I mean, A·chik organization-ni a·bokni skangan government an·tangan uimina gamchataniko ma·simna iko dake donanga. Uni gimin changsaiko implement ka·na nangaia. Nimna Meghalaya state-ko move ka·chengna Turao meeting chenga Captain Williamson-ni bini tribal minister ong·ani ja·mano. Uni ja·manosa Khasirangde chakatachim. Ide state maina capital-ko Shillong-o donska? Shillongni capital ong·ade British-ni somoionin ong·a. Indiba 1972-o, jensalo Assamoniko carve out ka·engachim Meghalayako, unon Shillongkon as a capital dake donjok. Uni gimin maina Shillongora gimikan dongaha. Secretariat dongjok, Chief Minister-ni residence, gimik administration-ni gimik iarangan top maibarangan dongaha ine gimin ukon jakkalaia. Backlog-ko agangenchim ong·ode, backlog-ara indake ong·enga. Jekon an·ching man·pana nanggipachim, uko man·jaha. Bilsi 50-na kingking. Bisong daksoke ra·giparang bang·aha. Indiba an·ching A·chikrangde uko rikjaemina, an·chingni dilgiparangba uko uijaemina, an·chingni dilgiparangoba ma·sigipa dongjani gimin, ia gimikan ong·aha asole. Uni gimin da·o jensalo an·ching mikaoaha. Maina agane donga. Mikron samsa donggipaba kanani a·songode raja ong·na man·a. Uandake chacha an·chingko dilgiparangba da·alo ong·enga. An·chingni MLA-rang, an·chingni dilgiparang mai dakenga da·alo? Mikron rongsa donggipa apsanaia. Mikgrirangko dilgipa ga·akenga. Uni giminsa an·ching iako uina nangjaha. Ua da·ode mikaobaengaha ine gimin iakoba an·ching watpakjawa. Aro iakoba ka·maikuenga. Ia backlog clear ong·gijani mongsongbate a·selrangra mairang Gimikkon, even service, skangpade service-o, maina service-o janggi tanggiparang ong·a. Aro gimik department-on, gimik ianon chu·ongja. Jekon an·ching 400-ko man·a nanggipako, an·chingni man·rikjaha. Uni gimin ukode bisong suk suk daksoke ra·gaka. Uko da·o make up ka·nade somoi nanggnok. Indiba iako salsano dakbuade kattade ong·ja. Maina nitako salsan dakpilgenchim ong·ode bilsi 15, 16-na Khasirangde ba Jaintiarangde kam ka·ani dongpiljawa. Uko make up ka·na rikgenchimora rangsan ba changsano. Indiba uko ka·sinsin badiabao batgipako percent-ko, badiabao batgipa percent-ko make up ka·roroachi iko adjust ka·na. Acha, sak bonga Chief Minister A·chikrangoni ong·angjok. Indide ia winter capital-ni gimin mamungkoba isong study ka·ani dongjani ine nike agangenma? Ma nikgenchim isong dondapaijok ine chanchigenma? Aha, bisong nikeming dondapa ong·ja, bisong uija, study ka·na gisik nangja. Jatna, a·songna kam ka·nade, an·tangtangan ga·skelna nangaba. Uni giminsa an·chingara MLA-rangko, MDC-rangko seokatenga, an·ching puratenga, an·chingde re·angiming uchi ka·pana man·jawa ingipaon pangchakemingna, bisongkon, na·songan ka·bo, na·songan rama dal·bo, na·songan chingna mesokengbo, na·songan chingkoba aldibo ingipa dakemingna ka·ani. Uni gimin an·chingni dilgiparangon dos gakaia. Animna 2009 DD Laphangni Chief Minister ong·mitingo, GOC-rangni demand ka·mitingo, bia dike DD Laphang dike statement on·a. Bek rokko ia winter capital-ko on·anide dal·gipa kattasa ong·a. Ukode ramram ka·e on·ani ong·ja inimna DD Laphang statement on·achim. Ode bini saksani kattasa ong·aia. Indiba uko jensalo assembly, gnigipa assembly bisong maibaka, ode jinmani kamsa. Uni gimin ia ong·na man·ja. Bini katta, bini saksani katta ong·na man·ja. Aro ere gital demand-ba ong·a. Aro Purnol Sangmaba 90ni jolrangon Chief Minister ong·achim. Uni gisepo biaba iarangni gimin study ka·ani dongjani chanchigenma? Biaba maina ua Meghalaya Hill State Movement-ni ja·manan bia MP ong·achim. Uia.